kita, Panginoong Diyos, that your grace is sufficient for us. Makaanay apo iti parabor mo kada kami. So nga, haan kami nga bungden na agpaleghen ka, umasidaghen ka, kumpetken ka, O Diyos, tasika iti bubuayan iti aming abendisyon, iti aming kakinagimbag, ken iti aming aparabong kaasi, ken nagkapuanin ken ka, Ama. Kas kini David nga nagtakal iti panamati na ken ka, O Diyos, that you are His great shepherd. Iday nga aldaw, lak aming nutan ako babaan iti pamamati kas sika iti kaimbangan nga pasto ako kada kami. Surely that goodness, hallelujah, and mercy, praise God, shall follow me, shall follow us, shall follow this church all the days of our lives. Kung maikat kami na iti arban mo, kung saan kami kumangaso, kung agbalik kami nga natulno, kung ka, O Diyos, na pwede kasta, dahil siya'y overflowing nga parabor and bendisyon mo, itong kalmaysa nga namati kinay na iglesia at maawat na, Ama, all the days of His life, of our lives. We thank you, Lord, for your goodness upon us all, for your goodness of this church, na ipaglaunay iti plano ken pagayatang itong kalmaysa ka na kami, ken agtalag kami ken ka, Ama. Hallelujah. Purihin ang iyong pangalan, O Diyos. Bawang kabutihan ang nais mo, ibigay mong buhay ay ganap ang gusto. Sa landas ng pagbabago, gagawin mo
kingship and lordship in our lives, in our family, and even in this church. We acknowledge that you are the Lord. Sika iti Dios, iti daytoy nga iglesia, sika iti Apo, sika iti Patsen, itong munggalmay sa kada kami, ken uray pa'y kadagiti at dagiti ruwar, iti daytoy nga iglesia. You are the King over this community, Karamutan, over our town, Villasis, and our nation, the Philippines. Will acknowledge that you are the God above all. Praise God. At yaman kami kaya o Diyos. Kaya nagtuloy ka at talinain, hindi ito lugar. At yaman kami, hindi paramo. At dayaw ka. At Diyos,